ווען נישט וואס אונז ווען נישט די נסיונות ווערסטו נישט גרויס, דו ביסט נאר גרויס געווארן טאקע נאר פון דעם. אנא סנא, א מענטש כאפט נישט פון יעדן נסיון, ער בלייבט נישט די זעלבע מענטש, נאך א נסיון איז ער העכער אינגאנצן, זיי האבן געזאגט אנא געדענק אז דער רגלי הכיסא איז געווען נאר אריה נשר אדם, ווען איז געווארן סנא שור אריה נשר אדם, ס'איז נאר פשע אחריך ורעתו זענען גערוגע מיט דיך ווען אונז האבן דיר געפייניגט, נאר פון דעם ביסטו גרויס געווארן, ועתה שנא שור אריה נשר אדם לפשע עבדי אלוקי אביך, אלוקי זאגט אליו ויאמר אביך כמה יוסף היכה בשוק. אזוי ארום אז פון די פון די אלע זאכן פון דעם ווערט דער מענטש גרויס. אין יעדע סארט נסיון. יא דער חתם סופר זאגט על כרחך אתה חי, שרייבט דער חתם סופר אז יעדער מענטש האט זיך זיינע שוועריקייטן, יעדער האט זיך זיין מה נשתנה פארוואס ער גייט אריין, ער מיינט נאך א בן יחיד אויכעט, פארוואס גייט ער אריבער אזעלכע שוועריקייטן מיט שוועריקייטן? זאגט דער חתם סופר, א מענטש אן קיין שוועריקייטן, עס גייט אלץ גלאט, אלץ גלאט, ווערט א שעמום אין קאפ וואס מביא יוסף לשגעון ער ווערט משוגע צום סוף. אמן. ומעשה היה בימינו, זאגט דער חתם סופר, מעשה היה בימינו, ביי א גוי וואס איז געווען א גביר אדיר משרתים מיט יוצא משרתים, זאגט דער חתם סופר, און צום סופו שאיבד עצמו לדעת, ער האט זיך מאבד געווען לדעת, והניח אחריו מכתב, פארוואס האט ער עס געמאכט? ווייל ער האט אלץ געהאט, ער האט נישט געהאט קיין שום דאגות, אלץ איז געווארן א געוויסע שעמום. און וואס דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט שוועריקייטן אין א מענטשן, ווייל נאר דאס מאכט אים דערלעבן, דאס איז מזרים דעם לעבן, די עקשן, דאס מאכט אים דערלעבן, בעל כרחך זאגט די הייליגע חתם סופר, תשע משנה אין אבות, בעל כרחך אתה חי נאר פון די שוועריקייטן לעבסטו, א מענטש אן קיין שוועריקייטן זאגט די חתם סופר ער ווערט משוגע, ס'ווערט עפעס לא עלינו אין מח. מסיים חתם סופר אז ביי אונז אידן האט דער רבונו של עולם געגעבן תורה מיט יראת שמים, אז טאמער די עקשן גייט דארטן דארף מען נישט קיין אנדערע עקשן. נאכאמאל, שוועריקייט זאגט ער מוז א מענטש, א מענטש אן קיין שוועריקייט ווערט משוגע. ביי אידן, ביי אונז אידן האט דער רבונו של עולם געגעבן תורה ויראת שמים, לייגט אריין דארטן די עקשן, מילא דארף מען נישט קיין אנדערע שוועריקייט. חתם סופר שמועסט איז געווען. הרב אברהם גענאכאווסקי פלעגט דערציילן, געווען מיט גאוני ישראל, געווען א גרויסע תלמיד חכם אין בני ברק, א גרויסע גאון, געהייסן רבי יוסף ליס. רבי יוסף ליס איז געווען אמאל א כביש סואן, סואן, ווייסט א סואן, ווי רופט מען דאס? א כביש, עפעס א כביש וואס מען פליט דארטן פון אלע זייטן, א גרויסע כביש וואס מען פליט פון אלע זייטן. און א אינגל דארט נישטאנען, א אינגל, איז איינער צוגעגאנגען צום אינגל, קום איך דיר אריבערפארן די כביש, זאגט ער, ניין איך דארף נישט. פאסט אים נישט, מען דארף נישט. א צווייטער זאגט קום רעב, ניין איך דארף נישט. אוי איינער צווייטער דריטער פערדער. האט אברהם גענאכאווסקי דערציילט, רבי יאסל ליסט איז צוגעגאנגען צו אים, צו דעם אינגל, דעמאלטס, אינגעלע, ווילסט מיר אפשר העלפן אריבערגיין? אה יא! ער האט אים געהאלפן אריבערגיין. איז רבי אברהם גענאכאווסקי האט עס דערציילט, קעגן דעם האט געוואלט ארויסגעבן א חינוך, א חינוך זאך, דאס דארף איך נישט פאר די בחורים זאגן שוין, אבער א חינוך. אבער איך מיין דא עפעס א ענין פון יראת שמים. די זעלבע זאך, דער מענטש דרייט זיך דא ארום, די עולם הזה איז א כביש סואן, א כביש סואן. זאגט דער חתם סופר, דו ווייסט וואס העלפט דיר אריבער צו גיין די עולם הזה? נאר די שוועריקייט. דאס העלפט דיר אריבער גיין דעם כביש. די על כרחך אתה חי, די שוועריקייטן העלפט דיר אריבער גיין די כביש. קומט דער מענטש, ער פירט זיך ווי א אינגעלע, ניין איך דארף נישט קיין הילף, איך וויל נישט וואס מיר העלפן, איך וויל נישט קיין נסיונות, איך קען נישט. די נסיונות איז נאר זאלסט קענען אריבערגיין דעם כביש, די גאנצע עולם הזה איז דאך א כביש שוין, זאגט דער חתם סופר, אן קיין אן קיין שוועריקייט קען ער עס נישט אריבערגיין, רבונו של עולם גיב דיר די שוועריקייט די נסיונות זאלסט קענען אריבערגיין דעם כביש, ניין איך וויל נישט איך וויל נישט איך וויל נישט קיין נסיונות, זאגט אים דער אייבערשטער גיב מיר העלף מיר, תני עוז לאלקים, קום דו וועסט מיר העלפן, כביכול זאגט דו וועסט העלפן דאס די תני עוז לאלקים דו וועסט מיר העלפן, אה יא, יעצט דארף וויסן שובו בנים שובבים, דער אייבערשטער בעט זיך ביי דיר קום צו מיר, איך דארף דיר האבן, קום צו מיר, תני עוז לאלקים. ני עוז אלקים העלף מיר. נו איר ווייסט וואס איז די נפקא מינה? ביי רבי יאסל איז דאס געווען א שפיל. ער האט געדארפט האבן די ענגלישע מעריב ניין. דו כביכול זאגסט יא איך דארף דיין הילף, תני עוז לאלקים, דו האסט דרייען דעם כסא הכבוד מיט דיין יראת שמים דרייסטו אלע וועלטן, מיט דיין יראת שמים, מיט דיין יראת שמים דרייסטו אלע וועלטן. רבי חיים קניבסקי איז אויך פאר שובבים. רבי חיים קניבסקי האט א אייניקל, ער זאגט האט אים געפרעגט אמאל, זיידע, האט ער געענטפערט אפעראציעס, נישט מאכן אפעראציעס, נישט מטפל זיין יענע מחלה, די מחלה, ער האט געפרעגט די תשובה זאל נישט מאכן קיין אפעראציע. געווען אסאך מענטשן האט שוין נישט געלאזט פארן, האט געהייסן אויפהערן מטפל זיין, ס'איז געווען מענטשן וואס האט געהייסן יא נישט, ס'איז געווען דארטן, פרעגט אים זיידע ווי אזוי ענטפערסט אזעלכע תשובות? וויאזוי וועסטו יא מאכן נישט מאכן ווי אזוי? זאגט ער זיך איין איך זיץ דא אין לאנג איך זיץ מיט די הייליגע גמרא שוין לאנגע יארן איך מאך מאך נישט די מויל פון די גמרא איז לייגט מיר אריין דער רבונו של עולם די תשובות אין מויל צו יא צו נישט דער רבונו של עולם לייגט מיר אריין די תשובות אין מויל אז דער זי האט די אייניקל פרעגן זיידע איז זיידע איך זעץ זיך יעצט לערנען קען איך אויך ביי די אכציג אנהויבן צו ענטפערן יא ניין ניין יא יא איך קען אויך ענטפערן האט ער אים געענטפערט אם תשמור על המחשבה אם תש אם תשמור על המחשבה, דאס איז נישט גענוג לערנען, אם תשמור על המחשבה. שובבים, חברה. ירא שמים. יא. ירא שמים, און ס'איז כדאי יעדער איינער מענטש שוויסער אלע יאר, נאך חתם סופר, חתם סופר זאגט אין פרשת אמור, אלה מועדי השם מקראי קודש, אשר תקראו אותם מועדים אלה מועדי, זאגט דער חתם סופר, אלה מועדי השם, וואסערע מועדים איז די אייבערשטער'ס מועדים? אשר תקראו אתם, וואס דער בוך א מענטש רופט אויס פאר זיך, דער טאג כולו קודש לה'. כולו קודש! זאגט דער אייבערשטער, די טאג גיי איך לערנען די מערסטע וואס איך קען אויף מיין מצב, צו דאווענען מיטן גרעסטן כוונה מער וואס איך קען, שמירת עיניים אויפן גרעסטן פארנעם, וואס ווייניגער גערעדט אויפן גרעסטן פארנעם, איך רעד נישט חלילה נישט פאסטן, נישט קיין תענית דיבור, נישט, אבער איך גיי אין די טאג עס וועט זיין כולו קודש לה'. די טאג גיי איך וואס מער געלערנט, וואס ווייניגער געפלאפקעט, וואס ווייניגער געקלאטשקעט, וואס מער געלערנט, וואס מער געהיטן די אויגן, וואס מער מכוון געווען, זאגט די תורה, אלה הם מועדי, דאס איז מיינע מועדים, זאגט די אייבערשטער, אלה מועדי השם אשר תקראו אותם, וואס דו רופסט אויס א מקראי קודש, דו נעמסט א טאג אין שובבים, צו זיין מאנטאג, צו זיין דינסטאג, צו זיין דאנערשטאג, דו רופסט אויס דעם טאג גייט זיין כולו קודש, יא, א בחור מאכט זיך א צעטל, אזא קליין צעטל, א קליינטשיגע צעטל, וויאזוי מארגנדיגע טאג זאל אויסקוקן ביי מיר מארגן סדר היום אויפן גרעסטן בעסטן אופן אויף מיין מצב מיט מיין יצר הרע מיט מיין דאס דאס איז אלה מועדי זאגט די אייבערשטער דאס איז מיינע מועדים זאגט דער חתם סופר ווייטער אלה די פסח שבועות סוכות אלה מועדם דאס איז זייערע מועדים מורא'דיגע חתם סופר א קליינטשיגע שטיקל אלה מועדי השם וואס איז מועדי השם אשר תקראו אותם מקרא די גמרא דרש'נט אשר תקראו אתם אותם אתם וואס דו רופסט אויס דו רופסט אויס א טאג אין די וואך קומט שובבים דער טאג זאל זיין כולו קודש כ'רעד נישט אויף פאסטן, כ'רעד נישט אויף דא, כ'רעד וואס דו רופסט אויס מקראי קודש, איך גיי לערנען די מערסטע, איך גיי, איך ווי הייב איך זיך אויף, זאל זיין א כולו קודש, אלה מועדי זאגט די אייבערשטער דאס איז מיין מועד, יא דאס איז א זאך וואס יעדער בחור מעג זיך עס נעמען איינמאל א וואך, הא? פאר די בחורים זיבן טעג א וואך אבער מ'רעדט דאך אבער איינמאל א וואך זיין איינמאל א וואך, איינמאל א וואך קודש מיטן אייבערשטן. יא. שטייט די וואך א פסוק אין תורה לישועתך קויתי השם. איין פסוק אין תנך פון דריי ווערטער וואס מען דרייט עס אויף אלע דריי זייטן. געזען אזא זאך? איין פסוק אין תנך, דריי ווערטער לישועתך קויתי השם קויתי השם לישועתך השם לישועתך קויתי וואס גייט דא פאר? די וועלט זאגט אז אנשטאט צו דרייען אין געלט דריי בעסער ארום דעם פסוק עס וועט מער בעסער אנקומען. דרייט אין געלט מעסט אויף די הארץ, גיי דריי אריין אין דעם פסוק עס איז בעסער ערגעץ אנקומען. איי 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 איי. איז די ברענגט נאך אז. אז זאגן רבי בעריש ביאלער געזאגט אמאל כה אמר השם צבקות מלך ישראל וגואלו אני הראשון ואני האחרון ומבלעדי אין אלוקים זאגט ער אני ראשון זאגט ער ס'איז דא איינער ער דארף עפעס א שידוך א פרנסה א ביזנעס א חברותא א כולל די ערשטע זאך אני ראשון ער לויפט צום אייבערשטן דאווענען ביי אים בין איך דער ערשטער. דער צווייטער ניין, ער הייבט אן אליין צו ארבעטן. ער הייבט אן צו ארבעטן, ארבעטן, ער זעט ווי אלעס גייט אין דר'ערד, קומט ער שוין צו לויפן צו מיר. ביי אים, אני אחרון, בין איך דער לעצטער. זאגט דער רבונו של עולם, איר זעט דאך אלע ביידע אין בלבו דיין אלקים, קום גלייך צו מיר. ער זעט דאך ביידע. לישועתך קויתי השם. ברענגען דארטן, ס'איז געווען ביים הייליגן קאברינער, ס'שטייט אין די פעם אחת ראה, די קאברינער האט אמאל געזען יהודי אחד שרוי בעצב גדול, ער איז בעצבות, ושואל אותו מה זה ועל מה זה, וואס ביסטו אזוי צובראכן? פארוואס ביסטו צובראכן? אמר לו, וסיפר לו איש מצבו הקשה, האט אים דערציילט וואס ער גייט אריבער שווערע זאכן, אמר לו מרן ז"ל האט די קאברינער אים געזאגט, איש יהודי כשישורם במיצר, ווען א מענטש איז במיצר, ווען ער איז א ענגשאפט צריך שיאמר לישועתך קיוויתי אדוני, ואם מצבו נעשה חמור יותר, און ס'ווערט שווערער די מצב, יאמר זאל ער זאגן קיוויתי אדוני לישועתך, ואם מצבו רע עוד הרבה יותר, טאמער ס'איז אסאך שווערער, יאמר אדוני לישועתך קיוויתי. און געהערט וואס ער זאגט נאכאמאל, ווען א מענטש האט די קאברינער האט געזען דער מענטש איז אנגעזעצט, צופליקט, צוקנאקט, מען קען נישט רעדן מיט אים, האט ער אים וואס איז געשען מיט דיר, האט ער אים דערציילט די מצב זיינע, האט ער אים געזאגט, איש יהודי כשישרו במיצר צריך שיאמר לישועתך קיוויתי השם, טאמער די מצב ווערט שווערער זאל ער זאגן קיוויתי השם לישועתך, און טאמער ס'ווערט גאר שווער השם לישועתך קיוויתי, השם לישועתך קיוויתי. א איד אין בני ברק האט געוואוינט אין קרית וויזשניץ אין בני ברק האט געהייסן רבי לייזער פרידמאן אלט געווען 102 יאר. דער רבי לייזער פרידמאן האט געהאט א שוועסטער אין וויליאמסבורג געהייטן מארקאוויטש אין וויליאמסבורג אויפגעשטעלט א גרויסע שטוב מארקאוויטש געהייסן און די מארקאוויטש דערציילט אז ווען די נאצים ימח שמם זענען אריינגעקומען אין אונגארן מען האט געמאכט דארטן א סלעקציע מי מי קען צו מען האט זיך אריינגענומען דארטן צו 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 די אויוון צו די פייערס מען האט אריינגעווארפן דארטן צו די פייערס סלעקציע אריינגעווארפן אין פייער אריין. און זי איז געווען א מיידל, האט זי געשריגן די לישועתך קיוויתי השם, האט ער געוואוסט דאס איז די סגולה צו געהאלפן צו ווערן, האט זי געשריגן לישועתך קיוויתי השם, קיוויתי השם לישועתך השם לישועתך קיוויתי, זי האט געשריגן דעם פסוק, און דאך אונגאריש איז געווען, אונגארן, גייט אמאל אין אונגאריש זאגן לישועתך קיוויתי, אזוי גייט די אונגארישע, קיוויתי השם לישועתך, אה? השם לישועתך קיוויתי, און אזוי האט זי געהאלטן דארטן אין איין שרייען לישועתך קיוויתי, קיוויתי, די קיוויתי איז אויף אונגאריש דריי ווערטער. אויף אונגעריש איז דאס דריי ווערטער, קיוויתי הייסט ווער האט מיך פון דא ארויסנעמען. ווען זי האט זי האט געשריגן אויפן אונגערישע דא איז קיוויתי איז דער מפקד די ימח שמו דער וואס האט דארטן אריין איז דער רבונו של עולם האט אזוי געמאכט אז ווען זי האט געזאגט לישועתך קיוויתי השם און נכמרו רחמיו און און ער האט איר געזאגט ער איז צוגעגאנגען צו די מיידל זי איז געווען א מיידל דעמאלטס האט ער געזאגט אם קיוויתי אם איך וועל דיר ארויסנעמען פון דא און האט איר באוויזן אז אונטער אים איז דא א לאך אונטער אים און האט ער געזאגט זאל שטילערהייט ארויסלויפן פון דארטן, און ער האט ער איז מעלים עין, ער איז מעלים עין, זאל שטילערהייט ארויסלויפן פון דארטן און זאל לויפן לויפן. און אזוי איז געווען, זי איז ארויסגעלויפן פון דעם לאך, און זי האט אנגעהויבן צו לויפן און לויפן לויפן, האט געוואוסט אויפן לעבן דא, איז געלאפן ביז אנגעקומען צו עפעס א וועשער, מאך בעסער, זי האט דארטן געארבעט ביז סוף מלחמה, אויפגעשטעלט א גרויסע שטוב אין וויליאמסבורג גרויס, בזכות וואס איז זי געבליבן לעבן? בזכות? בזכות לישועתך קיוויתי השם. נישט מארגן דער בחור און וועט זיך שרייען קיוויתי. זיך נישט קענען ארויסגיין אפילו פון משגיח מיט א קיוויתי אזאנס. פארשטייט זיך די לישועתך קיוויתי השם, קיוויתי השם לישועתך. פארשטאנען? איש יהודי דאס דער קאברינער געזאגט. איש יהודי כשישורי במיצר יצריך שיאמר לישועתך קיוויתי השם. ואם מצבו נעשה חמור יותר זאל ער זאגן קיוויתי השם לישועתך. אם מצבו נעשה חמור מאוד זאגן השם לישועתך קיוויתי. ער ברענגט דער רב שלמה קאליש אין זכרון שלמה אז ער איז געווען אמאל ביי רב חיים בריסקער א רב דרב א רב דרב ביי רב חיים בריסקער ער זאגט 20 מינוט די אויגן געווען פארמאכט און ער איז געווען רויט און 20 מינוט נאכאנאנד נאר געשריגן דאס לישועתך קיוויתי השם קיוויתי השם לישועתך השם לישועתך קיוויתי 20 מינוט נאכאנאנד דארט די דריי פסוקים רב דרב. שטייט די פסוקים רבותי דאס איז נישט זאגן דאס איז אריינצוווארצלען לישועתך קיוויתי השם אין יעדן מצב, יעדן מצב וויסן און פארשטיין און לעבן אז די אייבערשטער מאכט אלעס דינג, גארנישט טוט זיך נישט אליין, אלץ טוט נאר די אייבערשטער אליין און לבדו עושה ויעשה לכל המעשים און אזוי האפט מען צו אים און אזוי לעבט מען מיט אים, איר ווייסט אז איר זאגט יעדן טאג ביי שמונה עשרה, ביי שמונה עשרה זאגט ער צו יעדן טאג כי לישועתך קיווינו כל היום, ווייסטו וואס די שערי תשובה ברענגט? שערי תשובה אין סימן קי"ח, ס'איז כדאי עס צו געדענקען דעם שערי תשובה, וכתב מהר"י צמח ז"ל, וגם אני מכוון, וגם אני מכוון זאגט ער, ווען ער האט געזאגט, ווען ער זאגט יעדן טאג ביי כי לישועתך קיווינו כל היום ביי צמח דוד עבדך, וגם אני מכוון כי לישועתך קיווינו כל היום לצפות לישועת השם שעושה עמנו להצילני מכמה פגעים רעים בכל יום ובכל רגע. ומצאתי תועלת גדול כמה פעמים לעתות בצרה בזה. לשון שערי תשובה. מיינט דאס נישט מעריצים מצאתי תועלת גדול כמה פעמים לעתות בצרה בזה הבוס מיט מכוון זיין דארטן און ניצול ווערן פון אלע פגעים רעים כאילו שעשו כבינו כלאים. וגם אני מכוון, נאכאמאל, וגם אני מכוון לצפות לישיעת השם, ווען מ'זאגט לישועתך כבינו כלאים, וגם אני מכוון לצפות לישיעת השם שעושה עמני, להצילני מכמה פגעים רעים בכל יום ובכל רגע, ומצאתי תועלת גדול כמה פעמים לעתות בצרה בזה. נו. זיך זיך היינט א וועלט פון צרות, מען זוכט סגולות אין אלע זייטן, אלע זאכן, האסטו סגולות, נו, גלייבן די ערשטע זאך אין באשעפער, וויסן אז אלץ איז נאר פון די בורא עולם אליין, איז דאס פארסאם איז די וואך פארנומען אין דעם ווארט, עפעס א ביקש יעקב לגלות את הקץ, נסתלקה ממנו שכינה, ביקש יעקב, איז פארסאם איז דא פארנומען, ביקש יעקב לגלות את הקץ, ער האט געוואלט מגלה זיין די קינדער אז אין יעדן גלות, אין יעדן צער, אין יעדן, איז די אייבישטער דא, נאר באהאלטן. די אייבישטער מאכט דאס, די רבונו של עולם מאכט דאס, די הרגשה, די הרגשה מיט די מעשה, די פארשפעטיגט, דער האט געזאגט, אלץ איז נאר די אייבישטער, די אייבישטער מאכט דאס. פארוואס נסתלקה ממנו שכינה זאגט די שפת אמת? ווייל טאמער דאס אזוי לעבן איז נישטא קיין גלות. עס איז דאך געווען א גזירת גלות. עס איז דאך געווען א גזירת גלות, עס וועט נישט זיין קיין גלות. שטייט שוין אין בעל שם הקדוש שטייט שוין בעל שם הקדוש זאגט די גמרא זאגט כל אדם שיש בו דעה כאילו נבנה בית המקדש בימיו זאגט ער וואס איז דאס ווייל איינער וואס האט דעה אין יעדע זאך ווייסט ער אז ער איז די אייבערשטער ס'איז נישט דאס נישט דער האט געמאכט נישט איך האב פארשפעטיגט נישט דער האט מיר געמאכט נישט איך פיל אזוי איך האב אלץ איז די אייבערשטער זאגט ער כאילו נבנה בית המקדש בימיו ס'איז נישטא קיין גלות ביי אים נישטא קיין חורבן בכלל ביי אים ס'איז דא א בית המקדש איי אז ער ווייסט אלץ נאר דער באשעפער אליין און ממילא איז ער מיט נשיאתך כביסי ווי האט מיר געזאגט איבער עפעס א אמעריקאנער רב ער איז געשטאנען דארטן לעבן זיין רעבעצן נעבעך אין טיפול נמרץ, גערעדט אויפן טעלעפאן, האט ער געזאגט אזוי מסיח לפי תומו, דער רב האט עפעס אזוי געגעבן אזא רעד ארויס, אזוי ווי ער האט געטראכט צו זיך אז איידער מען עסט עפעס איז מעיין וואסערע השגחה ס'האט, יא? אזוי דארף זיין, איידער דו עסט עפעס מעיין די השגחה, דו טראכט צו זיך אז איידער מען עסט אויף די הארץ איז אויך כדאי מעיין זיין בהשגחה פרטית. נישט אויפן די הארץ, מיינען די השגחה פרטית, אה איז מיין השגחה שייך לגלות הקץ, אז השגחה פרטית אז אלסדינג איז נאר השגחה פרטית. אין באיאן איז געווען א איד האט געהייסן רבי הערשל קאוונער, רבי הערשל קאוונער האט געהאט אסאך געלט, און שטענדיג ווען רבי הערשל קאוונער איז געקומען א נסיעה צום באיאנער איז איז געווען א שמחה ווייל מען האט געוואוסט ער קומט קען מען מאכן עפעס א לחיים, ס'איז דא א נדיב פאר די פאר די קוגל און פאר די אלע זאכן, מען קען מאכן א זיץ, ווען רבי הערשל קאוונער, ווען רבי הערשל קאוונער, מען קען מאכן א ברייטן זיץ, נישט, עס האט זיך געטון, הערינג מיט לחיים, עס האט זיך אויפגעטון, שוין, און איינמאל רבי הערשל קאוונער איז געווען, רבי הערשל קאוונער איז געווען אזא איש פשוט מאוד, איש פשוט, און דעמאלטס איז געווען די זיץ און ער איז געקומען, און דעמאלטס איז געווען א שטארקע זיץ וועגן השגחה פרטית. אין השגחה פרטית. האט זיך ר' הערשל אנגערופן צו זיי, חברה, איך האב ביזנעס, מיין ביזנעס איז אין נעפט, אין קרקעות, אין דירות, אין פעלדער, אין וועלדער, הערט וואס איך זאג אייך, לא השגחה ולא פרטית, ער מאכט אלעס.